Sobaike dhonnobad, oro phai manjakmani bagwi, tei miya chwngno norok media rok logi rimani bagwi. Chwng tini o jaga press briefing khaina phaimani khe miyani tino phaimani. Kwbangma jagao kwbangma kok kai phaikha. बहुत सारे news channel में बहुत सारे उल्टा सीधा भी दिखाया जा रहा है, तो हम लोग ने सोचा सबको क्लियर कर देंगे। तो बात ऐसा है कि हम लोग कल पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। हम लोग का जो टीआईएसएफ है, बहुत सारे डिवीजन से आए थे। सर्किट हाउस जो वीआईपी रोड था, वहाँ पे हम लोग सब लोग मिलके वहाँ पे पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे। उसके बाद अचानक से हम लोग को पुलिस की तरफ से मैसेज आया कि हम लोग सबके साथ गवर्नर मिलने वाले हैं। तो हम लोग गए गवर्नर हाउस, तो वहाँ पे जाके देखे कि गवर्नर हाउस तो गए, वो अंदर भी गए। उसके बाद वहाँ से ऐसा हम लोग को रिएक्शन मिला कि गवर्नर जी हम लोग से नहीं मिले, उनका सेक्रेटरी मिले, तो उनके हाथ में हम लोग जो भी मेमोरेंडम देना था दे के तो आ गए। लेकिन जो झूठा पछतावा दे के हम लोग को लेके गए थे वो लोग, जो हम लोग को जो लॉलीपॉप खिला रहे थे, भाई, हम उस ज़माने के, पहले ज़माने के वो हम लोग नहीं है स्टूडेंट। तो हम लोग को अगर गवर्नर से मिलने के लिए गए थे तो हम लोग को गवर्नर से मिलना है, वो किसी हम लोग को सिक्योरिटी और या कुछ किसी के साथ नहीं मिलना है। उसी बात को मैंने आके देखी, हम लोग पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, तो इतने सारे स्कूल के स्टूडेंट, कॉलेज के स्टूडेंट लोग वहाँ पे आके बैठे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे सुबह बिना खाना खाए हुए। तो हम लोग वहाँ पे जाके जब सब लोगों को clear and clear vision सबको बताया, उसके बाद थोड़ा सा एग्रेसिव मूवमेंट पैदा हुआ। तो उसमें थोड़ा सा पुलिस और हम लोग के स्टूडेंट के बीच थोड़ा सा पुशअप हुआ, बस इतना ही। और बाकी आप लोगों का अगर कोई क्वेश्चन रहे तो आप लोग पूछ सकते हैं। नहीं, आपने बताया कि कुछ मीडिया वाले आप लोगों की जो कल जो हुआ है घटना, उसके ऊपर कुछ मिसगाइड कर रहे हैं। कर रहे हैं। कौन सी मीडिया के, कैसे हम लोग ऐसे पार्टिकुलर की तो नाम नहीं बताएंगे, क्योंकि सभी लोग हम लोग के ही आदमी हैं। तो है कोई दो तीन, वो तो रहेगा ही, हर कोई जगह में रहता ही हो। अच्छा, कल जो आप लोगों के ऊपर जो हमला हुआ या घटना हुआ, जो भी हुआ, आप लोगों के ऊपर टीयर गैस, जल कमान यूज़ किया गया, उससे पहले जो एसडीएम या सदर के एसडीएम आप लोगों को अनाउंस करते हैं, ऐसा कुछ हुआ है? नहीं, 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 हम लोग को कोई अनाउंस नहीं किया गया है। तो हम लोग वही बात हम लोग बोल चुके हैं बहुत सारे को भी, जैसे कि उन लोगों के पास माइक तो था, लेकिन यूज ही नहीं किया, डायरेक्ट हम लोगों को अटैक कर दिया, लाठी चार्ज किया, पानी से वार किया गया। পুলিশের ভূমিকাটা নিয়ে সার্বিক পরিস্থিতি কি বলবেন? পুলিশের ভূমিকা তো নিয়ে আমরা পুলিশদেরকেও আমরা কিছু বলতে চাই না, কারণ ওনারা তো সেবক, ওরা তো ওনার সরকার যা বলবে ওদেরকে ওটাই করতে হবে। তো ওনারা হেল্প তো করেছে, আমি বলবো না। অনেক যা আমাদের ইনজুর্ড ছিল, তখন গাড়িঘোড়া চলছে না, ওদের গাড়ি দিয়ে হসপিটাল নিয়ে যাওয়া হয়েছে। কিন্তু আমি এটাই বলতে চাইবো যে পুলিশের ভূমিকা নিয়ে ওরা সরকারের কর্মচারী, তো সরকার উপর থেকে যা বলবে ওনাদের ওটাই করতে হবে। কতজন আহত হয়েছে? আহত আমাদের অ্যারাউন্ড 15 জন হয়েছে। সবাই ডিসচার্জ, এখন সবাই বাড়িতেই আছে, সবাই মোটামুটি ভালো। শুধু একজন এখন আইসিইউতে আছেন, উনি একটু গুরুতর আহত আছেন। তো আমরা সবাই মিলে ওনাকে সাহায্য করছি, ওনার পরিবারদেরকে আমরা যতটুকু পারি আমাদের সর্বোত্তম থেকে আমরা সাহায্য করছি। আপনার পরিচয় দিয়ে দেবেন। হ্যাঁ, আমার পরিচয় সাজরা দেববর্মা, state coordinator. Chwng miya taibo nukha je social media go post khaijak, governor bai malaimani post rok khaijak. Amo twi tamo sana muchung norok bai khe malai. Amo twi kono sakani hoite ba party ni hoite borokni kebengmung rok bai tong. Governor hwnkhe to ta kono governor hinwi jodi chongwi rohorjak hwnkhe bo kaisa Tripura ni governor. Nwng a jaga o nwng kubuni borok bai khe malai tongo, je jaga nini thinangni ba nini je future generation rokni matter twi je nini cherai rok aswk asa kili kili rok nwng a jaga lama asugwi mai chaiwi satungo aswk koloma jora o borok protest khlai tongo, nwng bokno khe chinta se khaiya. A jaga kheno chwng naio je governor fail, bo bini je bini duty responsibility tongo, baro fail, bo cherai rokno hamjakya, bo bini chinta se kwrwi, uana chirmani se kwrwi je cherai rok kwbangma student rok haiya o jaga, bo bini state head ni bo rule se kaham khe palan khai manya. Chwng omo hai se. Tai kaisa chwng abo haino nukha social media ni bisingtwi eba kwbangma news channel o, koyekta news channel o norokni TISF ni student rok aba phekjaknai manwi chagwi eba chuwak nungwi protest khai wngwi, omo baksa jora kubui ja bai kok se ja. Amo je amtwi hin sanai rok bok se phekjaknai manwi se si. Six, seven o porinai borok tak se dunia nukdruk bok tam chanai. Aro joto se college student, school student hai. Aro ki bui kebo kailai bwrwi bo phaiya, mwsana bo phaiya. Kalke mane miya chwng oro protest khlaimani, Gurkha Bosti gana o, Circuit House, o jaga o protest khlai tongmani peacefully. Hwnkhe amo hai jora o chwngno police rok governor bai malainai hinwi twlang thangkha, hwnkhe governor bai malainai hinwi twlangmani, governor chwng bai malaiyawi bo bini secretary manlaikha. Hwnkhe chwng khe hino je governor bai se chwng manlai sakha, chwng governor bai manna nangmani, chwng omo demand mankha, jodi governor ni sori hamya hinwi sao, governor sori hamya manlai maya hwnkhe at least CM, tabuk CM ni thani education department tongo, CM ni yago no police department bo, hwnkhe chwng police ni hoito no message bo rohormani, hwnkhe aphuru sao police no chwngno sapaikha je CM bo out of state hinwi. CM out of state hwnkha hwnkhe at least tribal welfare minister no phano malai ridi hinwi samani, borok abo bai bo malai ri manliya. So aboni pore no kisa aggressive wngkha police bai chini student rok kisa kursa tongkha. Koto jona ahot? 15 jona wngkha dukhu mankha, aboni bisingo khoroksa ekdom serious, tabuk ICU bo tabuk no. Norokni tabuk bwskangni yapri tamo wngnai? Chini bwskangni yapri hwnkha hwnkhe, naidi bubagrani bodol to sudu TISF simi ya, chini kwbangma bodol tongo, chini parents group tongo, Tipra Motha tongo, YTF tongo, TWF tongo, hwnkhe chwng joto baino meeting khai tabuk chwng phainai salo teibo kwrak khe choba khaina bagwi chwng jotono ready wnglai tongo. Acha, muloto miya je patimung, bahai khe tam de. Bo ang khaijak sai khna rikha, amo haino je chini student rok peacefully protest khai tongmani Roman script no sani. Roman script no jehetu sani chwng protest khai lama o jotono satungo achuklai tongmani, a jorao no chwngno police ni hoite message phaikha je nok bai je oroni haste ni jotono okra je naimwthang okra governor malnai hinwi. Governor malna tongmani, bo governor malaiya, jemon bubagra se je borok gate bwskango achugwi tongmani, chwng bo, chwng cherai hinwi chwng teibo thwngkha. Chwng aboni bagwi no jephuru haiya khe jephuru chini student rokno sakha, kisa jol jak lai khe jotono borok hisabe to jol tongnai no. Aphuru kisa police rok bai kisa kusi wngkha.